Hamjambo, karibuni katika darasa la Kiswahili la leo. Jina langu ni Abdul Karim. Katika darasa hili tuna ubao mpya. Nasema ni ubao mpya kwa sababu hatujatumia hapo awali, tumetumia ubao wa kijani. Lakini ubao wa leo ni ubao mweusi. Ninapenda sana ubao huu kwa sababu maandishi yanasomeka. Katika darasa hili la Kiswahili tutajifunza vitenzi vya Kiswahili. Swahili verbs. I've made a lot of lessons about Swahili verbs, okay? But different forms of Swahili verbs. Some of my students have asked me to explain, or they have actually asked me. I have received many questions about this form of Swahili verbs, the subjunctive form of Swahili verbs. The verbs that the forms of the verb that the verb ends with a, not the English a, but this. Okay, like nilale, nicheze, nilie. Okay, but before I make that lesson about that one, I have seen that it's important to cover this lesson, the infinitive form of the Swahili verb. The verb that starts with ku, and normally the Swahili verb they start with ku. Okay, so that is in infinitive form. Kucheza, kulala. So you cannot skip to this subjunctive form without learning the infinitive form. So after here you have the imperative form. Okay, so in this lesson we'll cover these three. Okay, so let's get started. I don't know why I'm talking. I'm thinking fast than my mouth is speaking. I made a lot of videos about the Swahili verbs, just list of Swahili verbs. Okay, you can watch my previous videos and see the list of Swahili verbs, and you can change these verbs into these forms. Okay, let's see here. The first one here, the infinitive form. Normally, this infinitive form, the verb starts with ku. It's like the form to in English, to sleep, to eat. Okay, that to, so in this corresponds to ku in Swahili. Okay, so we have here the first one here, example, kupika. So this is positive, negative, positive and negative. So kupika, kutopika. Okay, kucheza, kutocheza. Sawa? Kulala, kutolala. Kupika, kutopika. Kucheza, kutocheza. Kulala, kutolala. So this forms here is how we can negate the verbs in the infinitive forms. Okay? In the forms that start with ku here. Though these forms of negative is very rare, it's rarely used, like to negate this. Okay, but I can say maybe if it's in a verb noun, like this form, it can either be a verb or it can be a verb noun. So if it's a verb noun, negating will be like this: kutopika, not cooking, or not to cook. Okay, so let's see other examples of the verbs in infinitive form and learn more. We have here more examples of these verbs in the infinitive form. Kuimba, the negative, kutoimba, kutoimba. Sawa? Kuisha, kutoisha. Kuenda, kutoenda. Sasa nataka kusema kitu kuhusu vitenzi hivi viwili, kuisha na kuenda. Kuisha wakati mwingine tunasema kuisha, yani tunaweka w hapa. Kwa hivyo itakuwa kuisha, andika wapi hapa? Kwisha tunaandika hapa u inakuwa w.
kwisha. Halafu hii kuenda pia tunaweka hapa w, wakati mwingine inakuwa kwenda, kuenda, kwenda. Ukienda Zanzibar, ukienda Mombasa, watu wengi sana wanatumia w badala ya u, na pia hapa wanatumia w badala ya u. Lakini watu kutoka nadhani sehemu za ndani wanatumia tu u here. Kwa hivyo watu wanaweza kusema, lakini si makosa. Waweza kusema kwenda au waweza sema kuenda. Sawa. Waweza sema kwisha au waweza sema kuisha. Sasa ukisema kuisha itakuwa kutoisha. Sawa? Na ukisema kwisha, kwisha itakuwa kutokwisha. Kutokwisha. Ukisema kuenda itakuwa kutoenda, na ukisema kwenda itakuwa kutokwenda. Kutokwenda. Sawa? Kutokwenda. Sawa. Kula, kutokula. Kula, kutokula. Kula, kuja, kunywa ni vitenzi vya silabi moja. Kwa Kiingereza tunasema monosyllabic verbs. So monosyllabic verbs, the verbs have one syllable. So without the infinitive form, it only becomes one syllable. But if you remove ku, it will be one syllable here. Okay? This one, this one, this one, this one. You know, I never knew about this when I was in high school. I never knew about this. When the teacher told us we have verbs that have only one syllable, and I was wondering which one. When the teacher said la is a verb, so I said la, and from that time I have never forgotten these verbs. Kula, kuja, kunywa, kuwa. Okay? So kula itakuwa hivi, kutokula. This one, we retain the ku in this place here. You know, we have some instances where this verb kula loses the ku. We have some instances where it retains that ku. So we have kula, kutokula. You see? Kutokula. When the others, the ku disappear. The ku at this part here disappear. But this one, kula, kutokula, the ku is still there. So because monosyllabic verb. Kuja, kutokuja, kutokuja. Kunywa, kutokunywa. Okay? Kuwa, kutokuwa. Sawa? So these are some of monosyllabic verbs. There are about 9 monosyllabic verbs, and I made a lesson about monosyllabic verb. I'll leave the link in the comment section, in the description section. You can watch and learn more about monosyllabic verbs. So these are some of the verbs in the infinitive form. Now let's see examples, uses in sentences of these verbs in the infinitive form before we learn about verbs in which forms? Imperative forms. Okay, now I'll just have to erase this one. Before I erase, let me read for you once more. Kuimba, kutoimba. Kuisha, kutoisha. Kuenda, kutoenda. Kula, kula, kutokula. Kuja, kutokuja. Kunywa, kutokunywa. Kuwa, kutokuwa. Kuwa, kutokuwa. Okay? Now I'll just have to erase this one and make sentences here.
Okay. Let's make sentences, examples. I'll say matumizi is uses. Matumizi katika sentensi. Oh my god. My sentence is flying. Na sentence yangu inapaa. Matumizi katika sentensi. Tutapiga mstari hapo. Sawa. Moja. So we start faster. As I have mentioned a little bit, the verb noun or the nominal verb. Okay? Tutasema kucheza sana si kuzuri. Kucheza sana si kuzuri. Sawa? Kucheza sana. Tutatumia again. Tumia hii. Kucheza sana. Kucheza sana si kuzuri. Nambari ya pili. Kula sana ni hatari. Kula sana ni hatari. Sawa? Kula sana. Okay, these two examples, they show nominal verbs, okay? Okay, we can say kucheza sana, si kuzuri means playing a lot, not good. So when you want to negate this, we'll say kutocheza sana, si kuzuri. Kutocheza sana. Okay, kula sana ni hatari, kutokula sana, okay? Kutokula sana. Sawa. Mfano wa tatu, so nambari ya tatu, tutasema nini? Tatu, tutasema ninataka kucheza. Ninataka kucheza. Ninataka kucheza. Ninataka kucheza. Sawa? Ninataka kucheza. So this is not like this. So this, ninataka kucheza. Kucheza is to play. Okay? So ninataka kucheza, I want to play. Ninataka kucheza. Okay. Ninataka kucheza. Mfano wa pili, 4. Nambari nyingine hapa 4 kwa hivi.
kulala mapema. Ninapenda kulala mapema. Sawa? Ninapenda kulala mapema. I like sleeping early. Ninapenda kulala mapema. Sawa. 5, we'll see number 5. Okay. Nambari ya 5. Hii tutapiga mstari hivi. Ninapenda kulala mapema. 5 iko vipi? Tasema nimesahau jamani. Sijasahau. Haya. Tukitumia vitenzi viwili tuseme, kwa mfano mtu amefanya vitendo viwili, alilia na kucheza. Tukitumia vitenzi viwili na tunaunganisha na neno na, basi kitendo cha pili kitakuwa ku. Sawa. Nililala na kuota. Okay? Nililala na kuota. Walikula na kunywa. Sawa. Walikimbia na kushinda. Aya, nitaandika hapo. Nililala na kufanya nini? Nililala na kuota. I don't know if this is the past tense of dream. I don't know. Sijui. Nililala na kuota. So this to dream, kuota. So when you're just using the verb and you're connecting with this na here, 2 verbs, you connect with this na, then the other one will start with ku. Okay. Mfano mwingine 6. Nadhani mnaweza kuona nambari ya 6. Tuta, nitatumia wakati ujao. Tuta. Tutakula na kunywa. Tutakula na kunywa. Tutakula na kunywa. Yeah, you can see here. I just have to say we will eat and drink. Tutakula na kunywa. So when using these verbs, so just be careful. You don't mix. Like we have specific verbs like monosyllabic verbs. You don't put the ku on monosyllabic verb because it already has the ku there. Okay, like here that ku, you cannot add another ku. Though people make this mistake and they go unnoticed, so you shouldn't make this mistake. When you're speaking just Kiswahili sanifu, don't make this mistake. Sawa, usifanye hivi. You know, when you say kukula, it's irritating when someone here, you know, it's irritating. You can mean another thing, you know. So just avoid that ku another because it already has this ku. Kunywa.
You see, let's see. Okay, let's assume that you've made the mistake. Now you said nita kukula. You wanted to say I will eat, and in this case you say nita kukula. You see, so this ku you added with the ku, but that will have another meaning completely. So in some instances, when you add ku here, like ninaenda kukula, I'm going to eat. Ninaenda kukula, and someone can just wonder which kind of Swahili, but he will understand. Okay, that one doesn't have like another meaning. But when you say nita kukula, you want to mean I will eat, then you say nita kukula. This means I will eat you. Nitakukula, Mungu wangu, jamani, utanikula. Hey, jamani. Okay, so be careful. Kuwa makini, I will tell you, makinika sana. Tutakula na kunywa. Sawa? Okay. Another one. So I said this na here. Also when you have kwa, the word kwa, okay? Kwa, I can say alikula kwa kutumia kijiko. Normally I can say alikula kwa kijiko. This means he ate using a spoon. Also you can say alikula kwa kutumia kijiko. He ate by using spoon. Alikula kwa kutumia kijiko. Sawa. Alisafiri kwa kutumia boti. He travels by using a boat. So that kwa, then kutumia. Alisafiri, he traveled kwa kutumia, by using boti. Okay, so those instances we use the verb ku. We use the Swahili verb in the infinitive form. So this is all about the infinitive form of Swahili verbs, okay? So when next time maybe you're reading Swahili books and for foreigners and you hear the word infinitive form, so know that it has ku here, okay? Sawa? Normally when you are doing what? When you're conjugating the Swahili verbs, we remove the ku. We don't add the ku here. We remove it. Like let's say the verb is kulala. You want to say I'm sleeping, you'll say ninalala. But most students who are learning Swahili, they say ninakulala also, it makes mistake. Ninalala. Ensure you remove the ku when you're conjugating the verbs with the tenses. Ninalala. Okay, let's say kucheza will be ninacheza. I am playing. Kula, ninakula. So this one will not, the ku will not be omitted. This one. Okay. Which else? Kuota, ninaota. Ninaota. Kunywa will be ninakunywa. Sawa? Okay, like here we say nililala. You can't say nilikulala, nililala. When you're conjugating with others, again, please don't use the ku. Okay? So you watch this video and then I give you exercise, or I meet you in one of my lessons, then you say ku. Mungu wangu, utaona moto wewe. Okay, let's go to the next form or the next kind of Swahili verbs. That is the Swahili verb in the imperative forms. Okay? Imperative form of Swahili verbs.